Sira maring natak anaké nétra matemahan sira dadi léak rupa. Nanging wasara nastiti ring Ida Betara Hyang Siwa. Angku Surana matemahan sira dua bajuné. Sang Hyang Eka Dasa Aksara ring awak saryané. Maring mendak maning agung Hyang Gurali Sriwun Mamuti minadi Ida Déwa Agung. Angkasa Pertiwi matemahan sira Sang Hyang Wisesa. Watekin sira Dang Wisesan teka pulang. Bali pénéné sahananing pamesat urip ring lemah metu saking wetan kulon. Sisyaning dene sawireh lenda-lenda biar anu sisa sabadaya katekaning sira sumedap lenda. Sira Hyang Betara Hyang Hyang Nirguna. Sida anu ngalaken sahananing waktu yadnanto. Sira Sang Hyang Siwa Murti matemahan sira Sang Hyang Nusa Penadalangu. Angrebek sahananing kudu sira Hyang Hyang Beradu. Sira Sang Hyang Siwa Jemana Angkasa Palani Pertiwi, sida betulan dadi samudra. Sida panjang laksana kang dekat waretan kulon itu. Purba panganak Bang Wisesa Ratu Kawak lalu sicung itu laju. Ada dekat. Dening kriya dayu-dayu kehidupan. Watepin sira sisaning sira.